Prête-moi ta plume pour décrire ta bio. J'ai arraché à une poulette pallède une plume que je garderai jusqu'à ce que je décède. Mais qu'a-t-elle de particulier, cette plume qui me ferait passer pour un fou allié? C'est mon porte-bonheur, ma martingale du futur, celle avec qui je me caresse sous toutes les coutures. Mais c'est quand je la cabre, elle si frêle, trempant dans l'encre de ses yeux, que cette plume se dote d'un pouvoir mystérieux. Elle écrit toute seule, crissant sur le papier, des vers, des mots, des phrases, des alexandrins de 12 pieds. Elle trace sur le velin en veau lyonnais des lettres de roi, des lettres de choix, et je m'y connais. Des B qui ressemblent à ses seins, des J qui figurent la cambrure de ses reins, des C comme mes doigts qui saisissent ses tétons, des O comme sa bouche ronde d'émotion, des S comme des S de déesse aux jolies fesses, des V comme la fuite de son bas-ventre que je caresse, des X comme le contenu de nos soirées, des majuscules gothiques tracées à l'encre moirée. Et quand elle me met les points sur tous mes i, vous imaginez bien que j'en ai joui. Cette plume ouvre des parenthèses, comme des aérations qui me comblent d'aise. Elle suspend des points au bout de sa ligne. Elle s'exclame, elle interroge de son encre maligne. Elle trace des paragraphes faisant de sa vie une poésie à 4 strophes. Elle sera peut-être celle qui m'évitera la catastrophe. Elle est le beau parleur de ma voix off, qui hurle notre désir jusqu'au vallon des off. Elle écrit en italique notre Dolce Vita. Elle est la police taille 12 qui la prison évita. Elle ne sera jamais accusée de mauvais traitement de texte. Elle, c'est plutôt douceur et câlin sous tout prétexte. Si elle était un homme, ce serait un typographie élégante, qui ferait bonne impression avec ses pieds aux formes charmantes. Elle est douce au toucher, à l'empennage parfait. Parfois, je prends plusieurs plumes sur cette croupe cambrée, et je m'en fais un t-shirt à rayures, un oreiller. Et parfois, je dors avec elle, c'est mon délicieux oreiller. Mais je leur mets tout à leur place sur ma colombe inespérée. Je voudrais pas qu'elle attrape froid dans ces contrées tempérées. Ce n'est qu'une plume, mais c'est ma poule aux œufs d'or, celle auprès de qui j'aspire à me réveiller encore et encore, celle qui fait de chaque heure en sa compagnie un trésor, une rivière de pierres précieuses qui dans mes bras s'endort. Et moi, orpailleur perdu sans sa boussole, sans son rassure en or, je découvre chaque jour dans les recoins de son corps des gisements insoupçonnés qu'ardemment j'explore. Dans ces filons de nacre, son fruit je dévore, alors que je suis des plus carnivores. Je déguste les feuilles humides de son sycomore, qui le serait mon psy comme mort, tant elle regorge d'une sève que j'adore, la sève du désir et le lendemain sans regret ni remords.